to Bridaro Alon, Garwaba, Denny Rakhain Takarai, Tatatonga Shaisin Ogunai, the Bangladesh Sira, Karina in the town of Siligunai, Ibila Tongani, Arakan Business Media in Yazabat the Don Sizandigo, Saturn Tolon Ton Sapila will be a February, Denny Yazabat the Don Sizandigo, a chance so you win it to do. A twin came out and got a baby love was a February. Hopper and Mark came out, Denny Yazabama, not hunger about the Donny Garoha. Mobram Rainer Rogo, a crabber second seat deca, Jeffrey Daniel Bonkrit and Kalo, Araha Pidu Tonga Tiso, Shaya Protein de Aras, sorry the Don. Sidrima, a crabber second seat Tantari Mango Nomilo, a primary Pidu dea Critan Pasalon Preto, sorry the Donne, Enga, Sibishan Pidu deago, a crabber second seat Madra Pensi, sorry the Dondi Primary. Maka Matan Boma Rahini, prepatron the old the Hoshila Probabi Babla. Come by your master, you way. Jambor Rahini, be rather on the Garoha. Maybe Muma, second see Ligon Takalo, Pungiba Bawa, cry out this song. Can I help on ten? I was so with Ramba. Yabuge, Tangwema, I'm up bumming on the good localo, lay out this song. Mossy Joy, then I was so with Rane. Time I can move forward by the go, Katango, then go shago, draw your lack and so with Roundy Piper, my so you way. I'm about Rahini, be don't on the gulet the carp of Baba Babala. Hopper in Maka, madre. A jump out of Rangin with the Dandy Tiga. I am some the Dongo, proper Abu Soge. Mobram Rainer Rogo. A crabber cycle seat dega. Jeffrey Daniel Bunkri Takalo. Araha Pitu Tong out this song. Shaya Protein, they are also with the Dongo. I am some proper Bishamari. Ibila Tongani Muta Sozoga. Mobram Runim Rainer Rogo. A crabber cycle seat dega. Jeffrey Daniel Kapcha Yoma Lumuses of Bunkri Takalo. Araha Pitu Tong out this song, Labana. She diaba won shy of property that they are a lari lo tiabari. Tison lari lutica doha, Mobra Munim, Raina Roga, Mathe Uson Nasiton Night, Master Sutan Nasi Shine, Do Ukra Lissi Shinero Pakebari. Dini Muta Soso Linari Lissi Manima, a crab of cycles with Deca, Raina Roti O Jeffi Dane, Bonly Long Crisha Taika Carillo Rota diga probari. Yontiga Bontin Naloma. Raina Rotiga, Do Ukrae in the Digo Jara Pagubana, Do Ukrae in a Tamim Pradu, Mathe Usuruma, Niramabon Conchon Tison Labana, Master Sutemale, Dera Prontello, Sirum Arau Sikudamo Kayunishin Tison Larillo Sobari, Yabra, Ponti Jara Pagwemunga, Ponza Timelo, Ma Ambukain Nanai, Malalazo Sikanai, Mathe Tessin Nasilinai, Do Latin Grid Lissitonai, Ulama Lissikronai, Umma Omrong Gossinai, Don Latin and Gossilinine, Ucho Lau Gossi Shine Romali, Property Dera La Cabari, Aladu, Dor Soda Bru Ain, Dor Mateno Ain, Umma Omrong Ain, Dor Wongri Ain, Dor Usen Bru Ain, Dor Umari Ain, Dor Pumino Ine, Utiti Inroli, Ponti Jalo Loma Propia La Haribai, Utiti Pansari Sabaji Talone, Sabat Downton of Jolly Piasi Cabatimi. Lahin dear Alahari Ludizo, a river Sigudamo can you low Hainibari? Sala Bigge, Sidima, a crab of cycles in Tantari Mago Nomilo, a primary preduria Critana Pasalon Preto Suri the Dama, Sidima, Mashla Tosi running near Ashinga, a crab of cycles in Gani Ririsha Shishi Tantari Mago Nomilo, a primary preduria Critana Pasalon Preto Larillo Tiabari, Critana Preto dear Alari Luma, Sidim Muni Jado Broga. Gunitamon Nasikonai Pipari, Gunitamoso, Mashla Tosirani, Yet Sitanari Quilama, Redidam Muni Angumba Pagani, Sidudo Huendane Lara, Sidum Muni Alda Shangwado Arau, Getado Adama, Minelongo Dabidin Nomi Pauquila Zolo, Yamro Didakatiga Probari, Yam Pauque Mugra, Gunitamoma, Cridan the Pasalon Better Larillo Sobari, Yam Alda Shangwanama, a crab of seconds it dega. Ya ye krisha desilo haini re ado, a soba my pakwe den ground, a pa he sega, a crab has sakosi depo modiza, growling the grane, and na pewajo digo dinene yenga pike kabatime, lahin, go nitramoso, a river sikudamo can lo haini bari. The sati mabo, and ga stipisan pitu diago, a crab has sakosi madura pensis or the dongle, probably shamari. M. Runima. Ibilan Rani Nikon Tanari Lissu Kanamani Ashinga, Sibishan Pritu Diago, a crab of cycles you dig a madra pencil lorillo, the abari.
အကရဘဆက်ခေါစီမဒရဖက်စီစော်ကိုခင်အားရီလူမအမ်မိုနီလုံရဲရော်ကဥဆောင်မမ32နိုင်ဖိုက်ပါရီဥဆောင်မမစော်လုံရဲရော်ကနိအမ်မိုနီခရန်ချဲရော်အနာကညောင်ဘဝိုင်းဖုန်ခရီးကြောင်းမှာစိုက်ဖိရှောင်းနေစော်ဖိုက်ပါရီအီဗီလာနရာနိနီကွန်တနာရီလစ်ဆွေခနိုင်မနီကအဲအခရီဆိုင်အကရဘဆက်ခေါစီတက်ကမရာ399တဲရော်ကတဲဖူမော30လောက်စော်ယောညောင်ဘဝိုင်းဖုန်ခရီးကြောင်းတော့စင်းနဝါရောလာရီလိုဒေတာခန်တီကပရပါရီယောနာညောင်ဘဝိုင်းဖုန်ခရီးကြောင်းမှာစိုက်ဖိရှောင်းနေရင်ဦးဆောင်မောမောကိုအဆိုပါစက်ကောက်စီတဲဖူမော်ဒီကအကောင့်ပရရှာတစုံတရာမဟီပဲဖန်စီလာခဆလို့ပင်ဟီရပါရီဟောပါရီမာဆော်ယူဝေအတင်းဘောတော်ရောင်းဟင်းနေပြီပေပတ်တော်လေးတွေကအရင်ဆုတပုတ်ကိုပပအားဖို့ဆိုခဲ့မပီမှုမှာစိုက်ကောက်စီလေးကောင်တိုက်ခဲ့လို့ဖုန်ကြီးတပတ်ပါပါခါရောက်တီဆုံခလာရောက်ပေါန့်ထန်တန်ပါဆွေဝေတော်ပါရှင်ပေမြောက်ပိုင်းမပီမှုနေမုံလုံးကြည့်ပါကိုအေဘီနှွားနေညသာသောအရှင်ကစိုက်ကောက်စီတဲ့လေးကောင်တိုက်ခဲ့ခါလို့ဖုန်ကြီးတပတ်ပါပါခါရောက်တီဆုံခါပိခဲ့ခလာရောက်ပေါန့်ထန်တန်ပါဟင်းလာပြီလို့ဒေသခံတီကဆိုပါရယ်မုံလုံးတော်ကိုစိုက်ကောက်စီတဲ့ကတိုက်ပွဲမဟင်းပဲဂျဲဖိုက်တာနဲ့ဘုံကေရှာခါလို့ဖုန်ကြီးတပတ်နဲ့အမေသမီးတယောက်အပါဝါစုစုပေါင်းခေါရောက်တည်ဆုံခဲ့ပြီးပပေတော်ခဏရောက်တိခိုက်တရားဟင်ခရပနေအင်းစီလုံးနဲ့ဖုန်ကိုကြောင့်လေးမိလောင်ပြစီလောက်ခရလို့ဆိုပါရယ်စိုက်ကောင်စီတဲ့လေကောင်တိုက်ခိုက်ခရမပီမွေးနေစောခရိုင်အင်းနဲ့ပူပေါင်းတဲတီကတကူနိုင်တင်တော်ရီလာအတွန်ကတိုက်ခိုက်သိမ့်ပိုက်ထရမြို့တမိုးလေးဖိုက်ပါရယ်မုံလုံးရောကိုလေကောင်တိုက်ခိုက်ပြီးစနဲ့ရွှေတုံရောကိုလေထဲမဲ့ပုန်ကေတိုက်ခိုက်ခရလို့ဒေသခံတီကဆိုပါရယ်ရောက်ပါကုန်ခရအီဗီတွားနေမက်စီမွေးနေဂျမန်ကြည့်ရောကိုစိုက်ကောင်စီတဲ့လီကောင်တက်ခိုက်ခါဆိုကောင်ခွေလပေသူငွေရောက်ထမနေတီဆုံမနာဒရန်ဘာသူတီလေးဟင်ခါပဲလို့ GNA ကအတိပိထုတ်ပြန်ထောက်လို့ဟင်ပါပဲဆာလာပိကေထိုင်ဝမ်နိုင်ငံမှာအင်းနီ AB 3ဝန်နီမိုထားပိုင်ကပန်အောင်ခနိုင်တသမလေးဝက်ချစ်စတာစ်ကဆောင်းဟင်မြင်ငရတကိုလှုပ်ခဲလို့လူလေးရောက်တီဆုံမနာငော့စီကျော်ထိခိုက်တန်ရဟင်ခါပဲလို့တီရပါပဲဝက်ချစ်စတာစ်ကခနိုင်တသမလေးအဆောင်းဟင်ရေအောင်အပမြင်ငရတကုစောထိုင်ဝမ်နိုင်ငံ၏အဖရိကန်ဝဒန်Homeland Mo Eat တောင်ပါစစ်တမန်အကောကိုဘဟုဘူးလို့ဒေတာစင်တော်ရှင်မိုးထားခနိုင်နိုင်ရေငော့စီဆိုင်မင်းနေမှာလှုပ်ခဲခါဆော့ဖိုက်ပါရဲ့အစိုးရအင်္ဂလိယလှုပ်ခဲမုံကောင်ပေသူလျောက်တိစုမနာငော့စီကျော်ထိခိုက်တန်ရဟင်ခါပိကေဆောင်းဦးဒီနဲ့ဦးမောလှိုင်ကောက်တိအမြတ်ပြပစီလော့ရေလို့လေးသိရပါရဲ့ဒူကူငွေရောင်စောထိုင်ဝဲမှာ1969ခု၌ကဝက်ချစ်စတာစကေခနိုင်တသမသုံးဆောင်းဟင်ငလိယတကူအပရီလူမြတ်ပတ်တိစုမှုတိဖိုက်ပါပြီနော်ဒီနေ့ AB 3ဝါးလေးမှာလောက်ခဲခါရင်ငရံစောထိုင်ဝင်မှာနှိုက်ပေါင့ဆီကျော်အတော့အပေါင့်ထန်ဆွငရံတခုဖိုက်တယ်လို့လေးသိဟင်းရပါပဲအာတဘောကတော့ခါထိုင်တိုက်ခဲမှုဖော်ဝါပါတီကိုဖျားသိမ့်ဖို့တိုင်ကော့ရှာကိုတော်ယုံလာခန့်ဆိုပေးတော့ပါထိုင်နိုင်ငံဝေကောက်ပွဲမှာထောက်ခဲမှုအမြောက်ဆုံးနဲ့အနိုင်ရဟင်းခါပဲအဓိကအတိုက်ခဲမှုဖော်ဝါပါတီကိုဖျားသိမ့်ပြီးဖို့တိုင်ကော့ရှာကို AB 3ဝါးလေးမှာထိုင်ဖွေးစုဘုတ်ကခဲဥပဒေတော်ယုံကလာခန့်လိုက်ပါရယ်ကုန်ခါရီနိုင်တီအတော့လူဘောနေစီသားမနေတော့ဆွခန်ခါရပဲပေါ့ဆနဲ့ကိုပူပေါင်ပေါင်လေးဖို့တော့ရေကောက်ပွဲမှာမိစေခါရဆိုပနာမို့ဖော်ဝါပါတီကိုဖျားသိမ့်ပြီးဖို့ရေကောက်ပွဲကော်မရှင်ကတောင်းပေါင်ခါရတန်ကော့ရှာကိုတော်ရုံကလာခန့်လိုက်စော့ဖိုက်ပါပဲမို့ဖော်ဝါပါတီဥပဒေကိုပြောင်းဆောင်ဖို့အစီအစဉ်စောဖွေးစုဘုံခေခန့်ဥပဒေနဲ့မကိုင်းညီရပြန်ထိုင်နိုင်ငံဤဥဆောင်ပေါ်ဆနဲ့ကိုဖုံရှာဖို့ကိုပဲမုံဖိုက်တီဆိုပနာတော်ရုံကဂျန်နဝါရီလမှာစီအောင်ရှာရှာမဲ့ခါစော့ဖိုက်ပါပဲမို့ဖော်ဝါပါတီကတော့ရောက်ပိုင်ပြီရှာမဟင်းလုံးငောင်းဆိုထပ်ပြီးရေကောက်ပွဲကော်မရှင်ဤပါတီကိုဖျားသိမ့်ဖို့တောင်းဆိုမှုကိုတော်ရုံကလာခိုင်ပေပေါ့ဥပဒေအကောင်အဖေရှောင်းဖို့အဆောင်တောင်းပြန်ဆောင်ထပ်ပြီလို့ပါတီဘွတ်ခေါင်းကပါမဲရှူဝါဝက်စင်တူကဆိုပါရယ်ကုန်ခါရီနိုင်ကကြောင့်ပါခါရီထိုင်းဝေကောက်ပွဲမှာမိုးဖော်ဝါပါတီရဲ့ထောက်ခံမှုအမြောက်အပေါ်နဲ့အပိသက်အနိုင်ရခါကလေးဘရွန်စနိုက်ကိုထောက်ခံပြီးလက်တော်အမဲတီကင်ကော်မူတီကအဆိုအဖွေခေါင်းဆွန်းဆွန်းထားကြစဖိုက်ပါရယ်မခိုင်ပါတဲ့ဒီခုတခါအကစားတောင်ဖားကိုလာလိုက်ခဲ့ပါမယ်မာရှလာတော့ sorry prolin prime boy အကောက်ဆုံးကစားသမားစုကို nasa အတန်ကတိုက်ဆိုင်မုံ sironedo sekura hila rilo တီးရပါတယ် sironedo စာမာရှလာတော့ sorry prolin ပွေးစံတုံးပွေးကစားသမားလီကိုတောင်းယူပနာတလားတော့အကောက်ဆုံးကစားသမားစုကို rahila စာဖိုက်ပါရယ်ဒီစုစာဒီခုရဒီမှာ sironedo တော့တတိယခရမော sekura hila ရေဆူလေးဖိုက်ပါရယ်
အတာသုံးစစ်ကိုနိုင်အရေစီရိုနေတော့သောဒီကိုဘောလုံးရာတီမှာအနာစာအတန်တန်း23ကစဲစာမှာ23ကိုအထိတောင်းယူထားပါရီဆာလာပြီကပလန်ချင်းရဲ့ကစဲသမားမှာပြရဲကိုကင်မရာနေပါရာသူခန့်အဲ့ဆိုတဲ့တောင်ပါကင်မရာနိုင်ငံကြီးအမျိုးသားလာပြီဆောင်ဘောလုံးအတောင်းသောပလန်ချင်းရဲ့ကစဲသမားဖိုက်သူမှာပြရဲကိုနေပါရှော့ရာသူခန့်အဲ့လိုက်တယ်လို့အေဘီနွားနင်းကအတီပူထုတ်ပြန်လိုက်ပါရီကင်မရာနဲ့တောင်းသောအရာနေပါဟာရီက
Mary Mabreso, the week is at the Mabwatcha, Belangian, Netalene, so the Arabia Oma, Glaeton single down Rugo, Nibel Capugon Lady Hirabare. Gamer Lavizan Tanzo, Lahin the Tony Sikaka Buffalo Brandway, Christai Wei, also doing Tesuma, Red Dinibare. Now, son the boat on in it, may you can sack us at the mall, Landy Lonet, Madine, the Lala Narabo, sorry, the Dumba. Manchester United Athai, Boho can sack us at the Mardi Friday. Paita Landi Lotne, Lisandro Martinerozo, Krita Krota Deradigo, and his own Talala and now Europolo, Premier League Kalega, Ibilan Naranima Broca Library, Sweden Atangoso Landi Lozo, Saniniga, Brefunet Terri Jacare Puma, Kekago Terra Rahilazo Prepige, Martinera Doha, Du Terraga, Pipari Lagabo Nani Razo Prepana, Literary Assisiama, Critalum Krota Terra Terrahazo Prepari. Young Denadiga, Turonia saw Ibilang Morani Ni Kazerabo, Shesiatane Pugo sat on Lishabo Pripena, Digura de Makonga, Frankazen and Bole, May you a tobaga, Mioloni Milo Sovari, Ramel Lissi Chamine, Premierly a Mepizia, a Sankrama Red Inire, May you a donza, Labora de Champion Le Won Honira da, Piotine Rosain Nirabana, a Solen Niraga, Estran Bilane, Sitimati Quoni Milo Pinhiavari. ဟုတ်ပါပြီဒီနေ့တော့တောင်းတီးကိုတော့ခါအကျန်ဝိုးညီမနှောက်ကပပပိခါဆော့ဖိုက်ပါပြီကျွန်တော်အောက်ကန်ပရက်စ်မီဒီယာကထုံးလုံးနေပြီတောင်းအစီအစဉ်တီးကိုဖေ့စ်ဘွတ်ဘရောင်းဝက်ဘ်ဆိုက် Lahin Kondini Ari Akaki Achetiko Dodurong Sai Jopre Nabena, Rokai Demi Dalong Mjolani Ari Araka Fanangedogi Ole, Ayonson Pai Sai Nabazigra, Achero Arakan Princess Media Nikomonma Aparoga, Sumwega Tampi Library, Nason Pikari Adole, Jizu Tomari.